Chuaigh an long eachtrannaigh í spás, cosúil le blá críorstal. Ba é stellar Dawn an tenim a bhíor, agus bhí sé ina theach do chi chéatar an difriúil. Bhí sé ag fare an Dawn le míana a nuas anois, ag déanamh stadéir an pláinéad goram agus na firmacha batha aisteacha go léir a bhí ina gcónaí Cheas zefatal ag an príomh scáil an féachanna, a chreacan críorstal ag ghlacha an teolas ó réaltaí I bhfad I ggéin. Bhí sé ard agus tunaí le lámha a déiteach lúba bhallaí a churfag mothú tín gcuine. Bhí a bhaintear na ceilbheanaí éalas fud na crunne as a bheith cliste agus cuaireamach. Níor ríisiad riamh isteach in éon rud gan smaoinemh dúis. Tá na léamh fós aisteach a dúirt Vix ó na stáisiún. Bhí cuma fethead mhór sí le cethra lámh agus súla móra dua nach raibh ag cramag riamh. Tháinig a guth amach mar clicanna agus buzzas, ach dairí riamhar an longa go focail a déiteach na cín eile I thuiscint. Leanan na dhuine seo ag déanamh rudaí nach bhfuil ciall ló. Rinne glarm fuam ileach gorgling a chialaí go raibh sé ag smaoinemh. Bhí sé gearr agus crún le cracan glas a bhí fluch I gcónaí. Bhí a bhaintear ina gcónaí in uisce an cuid is mó Daonna, ach cha sé suit speisialta a chaní fluch agus ag opair an long. Béidir go caitheamid féachant orthú níos lúte a dó sé. Ón bun sin ní ón bear seo. Chas zeifil ón Scéalann. Fe na míana, bhí siad ag clocha pictiúr agus ag tafadag faoimena ón Dawn. Bhí siad tar éis fálam faoi gluaisteán agus cathracha, faoi airmacha agus forraisí. Bhí siad tar éis féachant dhaoine ag opair, agus ag imirt, agus ag trád. Ach bhí rud aigean faoi na créatóir seo ag cur isteach Féach orthú a dúir sefatal, ag painteáil ag an Scéalann. Thaspáin sé shráid gnáthach I gcathair bhéana. Bhí daoine ag siúil siar agus amach ag déanamh a neo léthúil. Níl grámanna acu, níl fiacla gara acu, níl craisean tiúh ná slígáin ládra acu. Ní féidir le éitilt, ní féidir le analú faoi isce feadh I bhfad, agus níl siad an tapa. Tá siad lag, aontaí Vix, bog agus máil. Conas a ghlap siad smacht a pláinéad fad. Ba seo an ceist a bhí a chur isteach na trúr eachtranach le seachtaní. Bhí gach domhan eile a rinne siad staidir déanta acu ciall. Bhí na críoitiúr ládra I ceannas. Glach na cín tapa na cín máil. Rinne na cín chlíste uirlisí a thógáil sús chuna bheith beag. Ach bhí an domhan difriúil. Ormar na pláinéad hí na rialóirí soléir. Ba iad na cín is mó, is ládra, nó is contúirtí. Bhí gremanna gara acu, nó gremanna nimhiúla, nó armúr tiúh. Ach ní raibh aon ceann de na rudaí seo ag na dhuine. Bhí siad díreach gná, meán bhéide, meán láidir, meán tapa. Ach bhealach bhí caracha tóga acu a chlúdaí ilchríocha agus máiseaní a déiteach éitilt go dtí domhan eile. Féidir go núsáideann siad uirlisí a bháil gléim. Chanacamar a cuid airm. Se ach mar sin freisin go leor speiceis a treagar zell.
ní bhíonn urlaisí gach rud. Tá rud éigean eile ann, rud éigean atá ag tip orran. Bhfuil riamhara an longa go bog. Bhí sonraí nua ag teachtasteach ó na braiteoirí a bhí corra acu timpeall an domhan. Tá beirt gíine sa réigiún foraise Mheireacha Theas, a dúirt Zapal, ag féachant ar na huamhracha agus na cothardónáidí ar Scéalann. Tá siad ann le roinnt léanta ag déanamh stáidéir i Flandaí agus Annabher. Tá siad i bhfad ó aon chathair nó baile. Chas súla móra brics i tro é. Forfa, déitamis stáidéir a dhéanamh orthu gan daoine eile timpeall chun cur isteach orthu. Bheith sé ina hástáil bheith, a dúirt Gléil. Féach conas a iomplaíonn siad nuair a bhíonn siad ina néanair sa nádúr. Féidir go dúchaimid níos fearíd. Smíní Zapal ar seo. Bhí rialacha dían ag an chomhairle réaltrach, maidir le stáidéir a dhéanamh ar speiceis Plymouth. Déadach siad féachant ó i bhfad ach ní féadach siad cur isteach nó teagol a dhéanamh. Mar sin féin, déadach siad dul níos gara dá mbeadh siad cuaireamach. Déitamis agad gléasan na cumarsáide i dhéchamasú, a dúir sé go mbeall. Déine a bheith cosúil le tip trálamh. An sin bheith siad fíor éon rúchán ag gníomhú go nádúirta. Tá sin ceadacha faoi phrótacal 17, a dúirt Vic, ag seiceáil an leabhar rialacha ar is Scéalann. Chomh fada agus nach ndéanamid dachar dómh nó nach nochtanmid féin bhí an plán simplí. Bhainfidís úsáid as cáras a langa chun réidne agus féin na níine a bhriise go ciúin. An sin rachadís níos gara agus féachfidís ar conas a iompramh na creachadór aisteacha seo nuair a bhí siad ina néanair sa fiáin. Béidir go dtuigfidís faoi dheire cat a rinne duine chó speisialta. Thug Zed Léil an tardú. Chríoch bíamí dofaigte síos ón tús réaltrach i tro na forraisí glasa ar an domhan. Is socandí stop gach gléas Eachtrannaigh laistí de 5,000 ón beirt dhíine ag cúpar. Tá sé déanta a thuairiscí brics. Tá si denis garta amach ó na sibhialtacht. Go maith, a dúirt Díl, tóg síos sin chuig an atmosfér uachtarach. Ba bhfuilm gachrúd a dhéanann siad a echo. Lach an long go ciún 3 spás, ag dul níos gara den domhan. Darig a thuail dá chun an spéir a bhaiteal. Rúta ágan go raibh sé dofaigte do chúla an duine. Go luath, bhí siad ag snámh go thart os ciún an chanóp foraise tiúh. Dhirig a gcuid braiteoirí ar 2 igiúr bheaga i bhfad híos. Bhí an dochtúr Katie Bell ag clúine in aice le shrú, ag líana búteil le thuisce. Bhí si óg le grúig gan ceangailte ar ais, agus éadaí dearta le haigh opair foraise. In aice lé bhí Jake Murphy ag cud a compa ar bun doníthe. Bhí sé níos sinne agus níos mó le lámha láidre, agus an cineal aig a léirí go raibh an cuid is mó dá héal caite aige lasmaí. Féachortha, a whisper Díl. Chó beag, chó lachalach. Déitach éon fiad fián díreach iad a bharú is sacandí. Tá an náam freicart amál, a thug brics faoi deara, ag féachant ar na sonraí ó na scannarí. Tá a neast tearanta. Níd éon aram nádúirta acu ar char ar bí, agus fós féin tá a speicas I camas ar phláinead umláin, a dúirt glum le iontas. Chuaigh na trúr Eachtrannaigh síos, chun féachant agus fannach.
Ní raibh éon smaoine bhacu go raibh a mission bhreathnóireachta simplí tí rud éigean a haspans dómh a athród gach rud a ceapsiad a bhí éirealas acu faoi dhaoine. Go domhan sa forais thíos, bhí rud éigean áirsa agus ocras ag tosú ag coirí. Taranca ag na cóirithaí finneamh aisteacha ón a long. Bhí an stáirte socrata le haghaidh finnachtain a chreithead bunsruthanna éilíocht réaltrach. Dúisí Katie Bell chun ciúnis. Ba é sin an chéad rud a bhreathnaigh cheart. Í raibh an forais riamh ciún. Ba chóir go raibh éin ag clíoch, fichidí ag buzáil agus monkey ag córás na crán. Ina ionad sin, í raibh éon rud ach fuam a análata féin. Chúis sí suas ina mála cotlata, agus déach sí timpeall ar a compa beag. Bhí Jake dúiseacht cheana féin, ag géirú ag funseaga fuaire an tine a níthe roimhe sin. Bhí a aghaidh dáiríre, agus bhí a thuúla ag bogag ó cranga crán, mar go raibh sé ag lorg rudaigean. Caitheann a tháinig sé có ciún sin, a dia faoi Katie, ag coineáil a guth íseal, gan fis cén fád. Thart ar úr an cleig ó sin, a threagadh Jake. Stop gach rud ag déanamh paran go toban. Chrach Katie a réidú chun glíoch ar a compa bunáte, ach bhí an gléas marabh. Rinne sí iarracht ar a gcuthain satellite seo chucan, ach ní chasamh sé ar siúl ach an irid. Fiú nach raibh a éanaid GPS ag taspáint ach scéal an bám. Tá mo chralamh go léir bríste a dúirsí, ag mothú an chéad teagal imní. Chléann Jake. Mi sé freisin. Cai go bhfuil cineal éigean de starm leictearach ná lasar gréine ann. Parlaíonn na rudaí seo I gceantar iarcúirte. Ach ní raibh Jake ag creidún sin an áireamh. Bhí 5 bliana dia caite aige ag obair in áitina fianna, agus ní acha sé riamh gach píosa tréalamh leictreanig ag teip ag an am céime. Bhí rud éigean eile ar siúl. Go hart us a gceann, bhí na trúr eachtrannach ag fearre ón a long dáhaachta. Bhí zappal scitimíní leis an méid a bhí á eicáil aige. Bhí na daoine ag taspáint cóirthaí strúis, ach ní raibh siad ag dul I pá, mar a dhéanamh an chuid is mó de specis nuair a bhí siad gearrta amach óna teicneolaíocht. Simiúil a dúir sé ag déanamh nótaí ar a tablet. Airionn si go tapa le teip tréalamh. Éireann an chuid is mó de specis, shibhialta gan chabhar gan a gcuid máisinaí. Tá an fear ag taspáint umpriochtaí Féach a thug mhix faoi deara. Féach ar an gí a mbogann sé I ceann, agus a chrómann sé an péir. Ardithe primitive, aontaí glorm. Béidir nach bhfuil daoine chomh fada ón an nám atá caite anamha agus a cheapamar. Chur Katie a cuid tréalamh isteach, agus Jake ag déanamh staidéir ar a gcuid léir. Bhí siad ag leanúint rianta anamha le 3 lá, ag iarraidh grúpa mochathe a amsú a bhí ag gníomhú gháisteach. Bhí na mochathe ag bogadh sa tró céime, níos dubhne isteach ag codanna den forais, ná tháinig éon duine isteach riamh. Ba chur dóing fille a dúirs Katie, ach ní raibh sí ag fuamáil mar go raibh sí ag céal ó in áireamh. Bhí sí ina heolaí agus bhí an rún aisteach iompar anamha ró chúmúil le tabhairt suas. Níl mud ach 2 lá ón limistéir splithe a dúirs Jake
ag filte an léir. Agus ní féidirlín glíoch focaig suas go tí go dosóid a réideanna ag opair a ríis. Thocair siad leanúint I ráig. Bhí Jake I ceannas ag úsáid a bhachate chun dul tríd na vins tiúbha agus na tár. Lean Katie ag ghlacha nótaí faoi na plannaí agus na crainn a chuaigh siad thart. Ach agus iad ag siúl níos duine isteach sa forais thosaigh an bheirt acu ag toirt faoi deara go raibh rud éigean an bhí cheart. Bhí na crainn níos mó an seo, níos sinne agus níos dorcha. Bhí roinnt acu ina specas nar chonaic Katie riamh rime. Le cost a bhí cosúil le dú bhreathnaigh agus duilleoga a bhí cosúil le solas a chlocaigh seachas é a léirú. Bhí an péir níos tréime agus bhí bollach cosúil le seanómhanna agus talamh daon ann. Níl sé seo ag teach le héin ceann dar léir, a dúirt Katie, ag féchans timpeall le imní ag fás. Stop Jake ag siúl agus artú a lámh le haghaidh ciúnais. Bhí sé ag éisteacht le rud éigean, nó béidir ag éisteacht le rud éigean nar chóir a bheith ann, ach nach rá. Ó sa ceann, bhí na h-uachtarnaigh ag fáil léamh scitimíní óna niúnstréimi. Chlical frixas clás go tappa agus ag opair a pénal rialata. Tá cóirí móra bí tealacha ann thíos, a thuairis gisi. Tá rud éigean mór ag bogug faoin talamh. Cé cho mór a ddífrí zeppal. Creachadóra acma a chuig, béidir níos mó. Tá sé díomhín ach is cosúil go bhfuil ar nascar finiamh longa tar éis a bhúscailt. Chas crackan fluchglom go dá níos dorcha glas, rud a chialig go raibh sé buarda. Ceart dún an long a bhogag hiúl. Ne agus tá an binneach fós ag clacha gnótaí, a dúirt glán le iontas. Fiú a bháin I máil, leanan si a ráidh le na hobar eolaíoch. Nuair a thosaigh an ghrian ag dul faoi, ag péinteal an jungle is scáhanna Daonna, rinne Jake agus Katie campáil I limistéir beag glan. Thóg siad a tine níos mó ná mar is gnách, agus chainne siad a gúil I cinne formiú carige mór. Fuair Jake amach go raibh branse tiúbh ma a dhéiteach a bheith ina chlub, agus bhí Scéaln Katie ré. Ní raibh éas acu cat a bhí ag sealagorthu, ach déiteach siad é a bhothú a muí sa dorchadas, ag fearre agus ag fannach. Bhí an seadam ag fáil bháis, ag staidir na crethe nua aisteach seo, sula nearna sé a gluaiseacht. Bhí an státe sachra le haghaidh caimhleacht a athród gachrúd a ceap na h-uachtarnaigh a bhí réalas acu faoi dhaoine bog, lachan Daonna. Bhí an tine ag scailteag agus ag popáil sa dorchadas. Chur Jake branse ile isteach sna lasracha, ag coineal an scéal timpeall a gamp beag. Bhí Katie ina suaí as a chóir, a náltamhach ina lap, ach bhí a súile ag bogag a gcónaí chuig an jungle dú losmig den solas tine. Tá rud éigean a muí an sin, a whispered si. Chléin Jake. Bhí sé ag mothú go raibh sé ag feirre le thúr an chlaig a nuas. Bhí sé cosúil le itching itir a lana ghualan an cineal mothúcháin a chud anamh fianne néarógach. Bhún a cheannathar dó muín a chur sa bhathú sin, mac go raibh sé tar éis duine
a chanál beo ar feadh na mílte bliain. Mór a dó sé go ciúin, agus plíste. Tá sé ag leanúint oran ó Tráthnóna, ach tá sé ag fannach síos an ggé, mar sin ní féidir lené a bholach. Os a ceann, hí na trúr eachtrannach ag leanúint I réidh ag a scéalann féachanna. Bhí an seadam ag déanú a gluaiseacht ar deire, ag sleamhnú tríd an djungel cosúil le dorchatas leachtach. Léirí a cuid braitearí go raibh an creatúr ola mhór, trí huair a meachan an dá dhuine le chéile. Ba chóir go mbeadh sé seo thart go tape a dúirt zoftal, ag olamhú chun peafadach a dhéanamh ar a méid ar ó súil aige a bheith ina inchí tipiciúil creiche. Níl éon áit le rith ag na dhuine. Féach ar a cuid léamh strús, a chliteáil ric go corrachach. Pa a rátaí crí artacha, ach ní go leibhéal scéal. Bheith an cuid is mó de speisios ag bec anois. Gléad na córaithí teasa ar a scéalann. Tá teacht churp an fir ag artú. Cineal éigean fracast bithealaíoch ar bhagast. Chuí an béal scá níos cara. Bhí sé ag staidir na creatúr aisteach seo ar fad úranta, ag irí a thuiscint cat a bhí iontu. Ní raibh siad ag bolla cosúil le héin creiche a chúmhní sé. Ní raibh siad ag gluaiseacht cosúil le creiche, ach an irid. Ri an chuid is mó denmh a bhí ar tí athe I cearcail ná réo le agla. Ach bhí an bhirt seo ina suí go ciún ag a tine, arach, ach ní scamrata. Chuala Jack an uam ar dúis, scríobh bog cosúil le crúbe ar chost. Bheadh sé suas ar na crainn timpeall ar a gamp, agus ní acha sé rutar bhé. Ach tháinig an uam a ríis ó chré eile. Tá sé ag timpeallú oran, a dó sé le Katie. Cat é a díofaigh sí, ag dúine a nótabach agus á slábhnú isteach ina mála. Díle isacham, rud éigean meach bhfuil. Chinn an Shadow Maw go raibh go leor fólanta aige. Líc sé amach grumbling íseal a bhí cosúil le teacht ón toladh féin. Bhí an uam chomh Daonna sin go ndearna sé cnáfa an duine a chreatach. Glach Katie lámh Jack, ach níor gléisi. An sin shiúil an creatúr isteach sa solas tine. Glach anáil Katie ina scartnach. Bhí an rud ola mhór ag seasamh ar dhá chas cuachtach le lámha a chreich beagnach go dtí an talamh. Bhí a chuid crúbe níos fáide ná a bhéire, cuairte agus géir mar rásúr. Bhí a cheann múnlacha cosúil le meach tíre, ach níos mó le súla deirce a léirí an solas tine cosúil le scáhan. Nuair a doscú sé a bhéal, déitog sí a eiceáil srahanna fiacla dearta chun féil a haringt ó chnáfa. Adia, a whispert sí. Suas sa long, hí na trúr eachtrannach ag stána ar a gcuid scálan I turing. Bhí an Shadow Maw níos mó fós ná mar a bhí a gcuid braitearí léirithe. Heiceáil zíl go tape a dháspás creiche réaltracha. Ranga sé, a dúir sé, a chracan críosteil ag éirí palla. Béidir ranga 7. Ní acha mé ach 3 creatúr mar seo I mo héal, agus bhí siad go léir ar gháin bháis áit nach féadach éon rud eile marachtáil. Conas a dharabrí rud éigean mar sin ar gháin gáirgin
cosúil leis an domhan, a diafrig bricks. Glach an seadom céim a rai. Bhí na dhuine gafa itir an creator agus an balla carige taobh hir díomh. Ní raibh éon áit le ré, agus ní conad a dhuine bhog an ollphéist feag I bhag. Dearí Jake go mall ag coinneall a thuúla an creator. Ina lámh heas, bhí an branse tiúbh a bhí faca aige ruma seo. Í rá sé ina aram mór I cinne rutéigean comó sin, ach bhí sé gach a bhí aice. Cétí a dó sé gan féachant asúirtaí. Nuair a deireadh rí, teann tú suas an balla carige chó tapa agus is féidir leat. Níla mic fágal thú, a dó sí. Níla me tic fannacht chun bása áil, a freagar Jake go dangan. Chléin an Shadow Maw a cheann óllmhór ag staidir an fir. Thug an chuid is mó denna bheith creche suas nuair a bhí siad os cór creachadóra níos fearr. Ráil siad suas ná rí siad hiúl ná ré siad go simplí go dtí go dtiuchcug bás. Ach bhí an fér seo ag seasamh níos díreach, gan cowering. Bhí a rát a crí ag méadú, ach ní le hegla, le rutéigean ile. Lach an creatúr céim ile a raig, ag súil go mrísí an fér agus go rífi sé. Ina ionad sin, rinne Jake rutéigean a chur iontas gach duine a bhí ag fearre. Hiúil sé a raig freisin. Cad atá a dhéanamh aige? Glaspad ón long. Tá sé á gúisleanú, a whispered zeal I disbelief. Tá specas rangadó ag dúisleanú creachadór ranga seacht. Stad an Shadow Maw. Ina chuid céta bliain de heilig, ní raibh éon rud tar éis dúisleán a thuirstó roimhe seo. Rí creche. Chur creche I bholach. Bhaid creche le haid trácare. Níor hiúil creche a raig, agus d'adbhí sé aram primitive. Déadach Jake rutéigean a bhathú ag arú taobh istí dá charp. Bhí a rárc ag éirí níos céire, agus bhí a chluas ag piocha suas fuaimene nach féadach sé a chlosisteáil roimhe seo. Bhí a chuid mataing ag maithú níos láidere, agus bhí a intin ag éirí an seoléir agus díire. Ní raibh a isaige go raibh a chóras adrenaline ag líana a chart le ceimicián a ligad dó feidimú thar a gná cearanneacha. Tar anis a dó sé leis an ollphéist. Lig duine seo a chríochnú. Chalí súla dearca an bhéal scá. Bhí sé tar éis cinne a dhéanamh go raibh gá leis an greithe aisteach seo a bhuaine a áit. Léim sé a raig le luas iontasach, crúbe síinte chun an fér a scara ina dhá le. Ach bhí Jack ag gluaiseacht cheana féin. Bhí blianta de éiliúnt martial arts agus taithí martanis, tar éis é a bhuaine chun teanga charp córicire a léamh. Chonaic sé aistrú meacham an creator sacand roimh únsí, agus léim sé an taobh díreach, mar a chlamhaní na crúbe ollmhóra tríd an spás, ina rá sé ina seasamh. Chléigh Katie agus sciúb sí suas an balla carige cho tapa, agus a déadach sí a riapag. Hep únsí an scá Jake, ach chas sé timpeall le grásta lachtach, agus bhuail sé a ríis látharach. A nó seo, ní raibh Jake in ann éilú go thomláin. Bhfuil crúca clé an creatúr trasna na cábhara, ag sracha tríd a léine, agus ag fágáil
trí dhearra daun ina chreicean. Chur forsa an bhuile ag róla trasna an limistéir. Bhí na Eachtrannaigh ag súil go mbeadh an córach thart. Chonaic siad an fear ag fáil bháis, agus bhí is acu cé bhéad de máiste a déadach na crúba sin a dhéanamh. Ach in ionad fannacht sias ró Jake go dtí a chosa, agus fioc sé suas a bhreintitite. Dó dheanta. Chliceal brics le iontas. Ba chóir go raibh sé marabh. Chur Jake full ó na cábhra, agus chas sé an gréatúr a ríis. Bhí na dhearatha daun, ach ní raibh siad marvach. Déadach sé fós trudge. Níos tábhachtaí fós, déadach sé fós bua. Ní raibh aige ach a bheith níos cliste agus níos tapúla ná an ollphéist. An Shadow mo cosúil le mearmhall ag dúiltú an duine bás a áil. Bhí sé tar éis na mílte creatúr a bharú thar na 100 bliain, agus fuair siad go léir bás nuair a bhí siad ag súil leis. Ach bhí an ceann seo difriúil. Bhí an ceann seo fós ina seasamh, fós ag dúsláánú, fós contúirtach. Thosaigh Jake ag timpealú an creatúr, ag famacht éadrom ar a chosa. Bhí sé tar éis trid le béir roimhe seo, agus líon sléimhe, agus uair amháin an feachgach fiame. Ba an jochar ná gan ligandómh riamh a méid agus a neast a úsáid ina cinne. Bhí orta bheith níos tapúla, níos cliste, agus níos diongáilte ná iad. Taranis grama a dó sé ag artú a chlub makeshift. Báfta a dó. Bhí an fíor chórach ar tí tosú, agus bhí na Eachtrannaigh a bhí ag fearra an bár ar tí rutéigen a ólam faoi dhaoine a athród gach rud a ceapsiad a bhí éileas acu faoi speithis ceanasach an daun. Dionsaigh an Shadow Maw a ríis, níos tapúla anis. Sleafainnig a chuid crúba ollmhóra tríd an éir, áit a raibh ceann Jake díreach roimhe seo. Ach bhí Jake ag fálam patron an creatúr. Chúi sé faoi go híseo, agus rinne sé a bhreanse a luasca cosú le bat baseball, ag bóla cófáirteach, glúine an ollphéist, cócrua agus a déitoch sé. Bhí an ámatú ag scoilteigh I cinne cos an creatúr, agus rinne an Shadow mus beagán. Ní raibh sé gortata ach bhí ina géir. Ní raibh éon rud tar éis trid ar ais ina chunne mar seo roimhe seo. Níor caith Jake ann ag ceiliúrach an bhua bheag. Ró sé ar shiúl mar a tháinig crúcha eile an creatúr síos, ag fácáil gógus daun sa salachar áit a raibh sé ina luí. Tháinig sé suas ag rith, ag lorg rud a bí a déitoch sé a úsáid mar aram. Tá sé seo do dheanta, a whispered Síleann ón long eachtramach. Léirí a chuid in strámaí go raibh an corp an duine ag déanamh rudaí a churfag bás ir. Tá a leibhéal adrenaline as an gast. Tá a rát a crí as cion 200 buile in aghaidh an nóméid. Ba chóir go raibh sé marabh. Féach ar a ragart muscle a chríteáil vix go corratach. Tá sé ag féimiú ag 3 huaire a neart dan an gná. Conas nach bhfuil a chorp ag srockaigh féin as a chéile. Cheicáil glorm a chuid léamhe faoi dhó chun na cinntiú go raibh sí ceart. Tá a chuid ghlacadóirí pian ag dúna síos.
ní bhreathann sé na gortata a thuille. Tá sé cosúil gur athraigh a chort go cineal éigean má éigeandála. Déach Katie óna suacháin an mala carige gan a bheith in ann féchant hiúil. Bhí achna eice Jake le dhábhlín. Chunneadh sí ag lábhseol staideanna contúirteacha ruime seo, ach bhí sé seo difriúil. Bhí sé ag gluaiseach cosúil le henam fiáin, ag úsáid gach clas salach agus gach gluaiseach dóchasach a bhí fechte ag a riamh. Chas an maith scá timpeall chun a thabhairt Jake a ríis, ach bhí sé ag gluaiseach cheama féin. Fuair sé carrig géarmhéid a háran, agus cha sé cho crua agus a déiteach sé ag an creatór. Bhfuil an cloch an ollphéist díreach idir na súile, agus rinne sé ráir le farag agus pian. Bhain Jake úsáid as an námid de gíhíal chun creachadóra. Deabhlaim sé an gluaiseach seo san airm. Gréim an scornach a déiteach sreabhag falla chug an incan a stoppa. Níor bhain sé tríal as riamh a rud comór le seo, ruime seo, ach be éon seans é. Chuí an béal scá fiáin. Bhain sé pab agus chas sé, ag iarraidh an duine a chahabh dá réim. Chruch a lámh bheith amach, a chud crúba cúil, ag scríobag guailí agus lámh Jake. Ach chaní Jake gréim, ag brú le gach písa neart a bhí fága aige. Fiche námid thuairiscí Vicks an long. Tá an duine tar éis gréim córach a chonál fad fiche námid. Ba chóir go beadh a charp tar éis titim, mar gheall thursa 5 námid diaag ó chin. Tá a ceimic incan airite go hammáin a dúirt gel leis iontas. Níl sé ag smaoinemh mar gnádanna a thuille. Tá sé ag smaoinemh mar fiam. Déach Katie le scéimle agus le iontas, agus Jake ag marcíocht an ollphéist, mar fearr ag iarraidh capal fiáin a dhrise. Bhí full ag sile an a créach. Bhí a chud éadaí stróchta ina smidiríní, agus a ina measc dingean íon, ach níor ligean sé scéalte riamh. Thosaí strachaltaí an scábéil ag leagadh. Hit sé agus hit sé glúin a bháin, anscing an dá chlóin. Bhí a anáil Jackar mar gheall Jake a bhí ag gare an trefa folla chuige incan. Bhí an creatór a bhí ag scéimfe an gheanna seo feadh na géite bliain ag calla a chonach go máil. Conneart Jake, whispered Katie ó hús. Just a chonalart. Ba chasúil gur bhar na chumrí Jerry go deá. Rinne an scá íireacht Jerry dédóchasach chun Jake a chahabh amach. Ag artú a chasa cúil, agus ag titim ais I tró an bhalla charige. Dá grúbha sé Jake I cinnan na gloch, bheith an córach hart. Ach bhí Jake tar éis an gluaiseach seo a túl freisin. Ag an second dearnach, dairigh sé a bhachan, agus rólach sé le titim an creatór. In ionad a bheith brúte, bhí sé bhar an bhéal scá, nuair a bhuair sé an talamh. Chur sé ag réim níos dochte úr dhearnach. Thosaí súile dearca an creatór ag dul lagad, agus tháinig strachaltí níos laga agus níos laga. Deire, tar éis an méid a bhreath mar uaireanta ach a bhí ach nóméid, chuaigh an béal scá go thomláin fós. Chaní Jake gréim feadh tríocha second ile, ag déanú cínte go raibh an creatór gan aithne I ndáiríre. An sin lig sé scéalte agus rólach sé hiúil, ag gáil anala. Bhí a charp fad ag crí ó thuirse
agus adrenaline, agus ba bheag an rud é go bhféadfadh sé seasamh suas. Ach bhuaigh sé. Ar an gcí éigean go dóianta, bhí sé tar éis créatúr a bhí ag dul a bhearadó sa chéad tríocha second den chórach a tharú. Deach na trúr Eachtrannaigh ar a Scéalann I tost umláin. Gach rud a cheap siad go raibh I Ísacu fí dhaoine a bhí díreach cruthata mí cheart. Ní raibh sé seo ach martanis I cinenne na seansanna. Bhí sé seo rud éigean go thomláin lasmigh dá tuiscint ar conas a dhibrí behéalaocht. Caithfimid ar córas achcimite ar fad ascríomh, whispered Sal ar deire. Deach Jake suas ar Katie, a bhí ag drapar sios ón mala carige, cho tapa agus a déadach sí. Rinne sé iirecht miúnthara a dhéanamh lé, ach tháinig a chosa as agus hiit sé ar a glúine in eice leis an ollphéist gan Eachtrannaigh. An bhfuil tú ceart go leor, a dtír Katie ag rí chuige. Deach Jake ar an ollphéist ollmhór a bhí ina luige ciún in eice de na campa scríosta. An sin deach sé ar a lámha féin, atá clúdathe le fuil agus fós ag crí ón gá. Sílim go bhfuil, a dó sé go ciún, ach níl éon smaoineamh agam commas. Ní raibh ag na Eachtrannaigh a bhí ag fearre ó thús, ach bhí siad artí fáil amach go raibh an méid a chonaic siad ach an tús le iontas na dámachta. Chaní Katie síos in eice le Jake ag seiceáil a chréacht go cuaireamach. Bhí na gartacha ar a bhrolach dám, ach ní raibh siad bogarach don bheatha. Bhí a ghuaillí agus a lámha clúdathe le scríomha ó chluacha an créatúr, agus bhí a lámha dúite ó gáil leis an néag lasrach. Ach ar an gcí éigean, bhí sé beá. Caithfimid tú a thabhairt chuig ospa déal, a dúir sí, ag stróca stíalacha ón na léine chun bindeláin I dhéanamh. Chra Jake a cheann. Ba mé ceart go leor, tá dhaoine níos deacra ná mar éichamid. Rinne sé córa I tró an scathabéal gan Eachtrannaigh. Cad é an díola sin? Mí aice mé rútarbí cosúil leis riamh. Deach Katie ar an ollphéist ollmhór. Fiú gan Eachtrannaigh, bhí sé scanrúil. Ba chosúil go niumsú a chracan dú solas, agus bhí a chruacha níos faide ná scanna cistín. Míor cúr go mbeadh sé an, whispered she. Níor taifeadadh rudarbí cosúil le seo riamh. Ar dós a gceann, bhí na trúr Eachtrannaigh ag cruinniú éigeandála. Bhí a cuid in straimí tar éis gach rud faoin gach a thaifeadadh, agus ní raibh an sonraí ciall ar bí de réir gach rud a bhí ar éileas acu faoi mhíthilíocht. Bhéidigh a dlúis cnámh le líon córaigh, thuairiscí mhix a go láinde dhéachraidibh. Tháinig a snáithaní meatán níos dlúide. Fiapsaigh a reflexes faoi dachiad faoin géad. Conas is féidir éon ceann de seo a bheith ann. Bhí Zell ag cuairteach go mearach trí ghaaspásanna galachtacha. Tá mé ag seiceáil gach specas a bhfuil teagmháil á bhín leis riamh. Mí hagan rutarbí gar donna léamha seo. Is féidir le daoine a chud cumas fisiciúil a athrú ar bhealach éigean mar freagart ar strús mór. Féach seo, a dúirt Gillam, ag pointeáil le na Scéalainn. Tháirgeadh a charp dhá céimicán dhéag éagsúla le líon an thaithe. Tá cuid acu ina peanmhílathe nádúirte,
níos láidre ná éon rud inar sa láthairtí míochaine. Bhéigh dhuine eile a neart agus a lús. Tá sé cosúil gur cágasínacht a bhí ina charp. Chas zapal hiúl óna riamhra, a chreacan críorstal pelle go thomláin anois. Runeamar búitiún h-uafásach. Eicmiad muid daoine mar luibhiteoirí, mar nach bhfuil cuma creachadóirí orthu. Ach ní luibhiteoirí chur bí iad. Cat siad an sin, a dír vix. Is creachadóirí rua iad. Ní gádómh cruacha ná fiacla mar go seilíonn siad bhealach difriú ná éon rud eile sa réaltra. Seilíonn siad a cuid creithe go dtí go ditteann sé as tuairse. An sin bogann siad isteach chun an marú. Haring glurim suas í a bhána de stair an domhan a scéalan. Féach an néamhlóid. Níor forabar siad neart ná lús. Forabar siad seasmhacht agus inclacht. Is féidir leo rí feag uairinte gan stad. Is féidir leo léanta a dhéanamh gan bia ná isce. Agus nuair a chaidh tráid, is féidir leo a bheith thar a bheith conteúirteach. Déach na Eachtrannaigh déag ag seasamh suas go máll, ag tástal a chort gortata. Ina nniún gach rud a bhí tríd, bhí sé ag tosú cheama féin ag bogag go ná a ríis. Bhí a chréacht ag siile níos lú, agus bhí a anál ais go ná. Cneasú tapa a thug zapal fi deara. Ar dúnú eile a bhfuilimid. Tá a chorp ag tosú ag deisiú féin cheana féin. Chuidéig go dtí an máll scá, agus rinne sé staidir go cúramach. Bhí an créatúr fós ag analú, ach ba sé gan ahan fad uaireanta. Bhí sé díreach go leor chun a bhualadh amach gon a bharú. Ba chóir dóin pictúr a hágáil, a dúir Katie, ag taringtamach a camera. Caithfí an pobal álaíochta éalas a áil faoi seo. Ní há, a dúir Jake go daingan. Ní intimid éon duine faoi seo. Déach Katie le iontas. Cén fáth nach bhfuil. Is seo an fionachcan scéal. Déach Jake suas an djungol dorcha timpolorcha. Mar má hacan an focail amach go bhfuil créatúr mar seo san iontas, tuchaí gach rialtas agus corporad Daonna seo. Déanfa siad a náit seo ina zoo ná ina láthair tástal aram. Bhí an rud sin ina chodla sna thuamhanna seo na fada an lá. Is cuma cé cho fada. Féidir gur fear má ligean mud dó codsla fós. Híl Katie faoi seo fad nóméid. An sin chuir sí a camera hiúl go mall. Bhí Jake ceart. Bhí roinnt fionachtainna ró chantúirteach le roinnt. Déist na Eachtrannaigh leis an gabhra seo le hiúntas ag fás. Ní hamháin go raibh an duine tar éis creachadóir bar a tharú, ach anois bhí sé ag rónú a chosaint. Bhí an leibhel seo de smaoindúireacht theachtach agus planál áistéarmach difriúil ó éon rud a chonad siad ó specas a bhí supposed a bheith primitive. Ní hamháin go bhfuil siad níos fearr go fisiciúil a thug septal. Tá siad níos fearr go mothachánach agus go hintlachtúil freisin. Rinne an duine sin cinne a haspánan níos mó acna ná an cuid is mó de bhfuil chomhairle na réaltra. Bhí brics ag déanamh rianna a bhíonmhre.
má is féidir le daoine é seo a dhéanamh ina néanaar, cata déadach siad a dhéanamh mar grúpa. Cata déadach siad a dhéanamh dá meice is acu go raibh siad faoi bhagart. Chroch an ceist san éir mar scéal dorcha. Bhí na Eachtrannaigh ag smaoinemh ar cheamáil a dhéanamh le dámach. Béidir fiú an Daonna a tharú dá mbeadh a acmhainní luachmhar. Ach anois thug siad go raibh siad ag smaoinemh ar go mí cheart. Ní sin na creachadóra an seo, a dúirt gleam go ciúin, is sin an creithe. Chuidí Jake le Katie a gcuid tríalamh a tá fága a focáil. Bhí an scábhéal tar éis an cuid is mó dá gompa a scríosa, ach bhí go leor saláthairt acu chun fille ar an sibhialtacht. Agus iad ag ullmhú chun imeacht, thug Jake féachans dhearnach ar an gréiteoir gan aithne. Codla go maith sean amháin, a dúirt sé go bog. Béidir nuair a dúisin tú, go gcinneann tú áit níos ciúne a amsú chun cánaí. Thiúd siad amach isteach sa jungle, gan rian ar bí a thágáil go raibh siad ann riamh, ach a bháin roinnt iarach suaite agus an bolla lingering dá gompa tine. Thosaí Zephyl ag chláscríomh a tuarascáil chug an cóirla réaltra. Plúise a bhéir a críostal go tappa ar an méarachlár, agus é ag iarraí focail áil chun cosí sa dhéanamh ar an méad a chonaic siad. A bhreiniú acma speitius, duine an Daonna, a scríobh sé. Acmiú ribh seo mar speitius luvateoirí acma a dó go thomláin mícheart. Moltar a acmiú lárach mar creachadór bar acma ní le prótocail anchúramach. Stud sé ag smaoinemh ar cataile a chumsú sa tuarascáil. Ní helgan daoine le haghaidh bia nó críoch mar creachadóirí eile. Seilgan siad chun a gcuid grúpaí sóisialta a chosaint. Tá siad den ann foréigean mór nuair a bhíonn siad ag chosaint daoine eile, ach taspáineann siad sríonacht iontach nó nach bhfuil siad faoi bhagart. Tá cáras bhéalaíocha arúnata acu a ligandómh teireanacha fisiciúla gnáthmh a tharú le líon cásanna géarcéime. Déach fricks thar a ghálan, agus é ag leanúint a ragh ag chláscríomh. Taspáineann siad feisin smínteoireacht haptach chun cín, pleanáil áitéarmach, agus cínti ete tiúla fiú faoi strús mór. Moltar prótocail teagmhála síochána a bháin. Faoi éon imposci níor cóir clínachtaí Daonna nó grúpaí tealag a bhagart mar déadach sé seo freagartaí cosanta a spreagú, nach bhfuil fósaí míleata ratha na réaltra feistethe chun déaláil leo. Rinne bhí glaran inich an longe. Ba chórdún imeacht. Má thosaíonn trealamh an duine sin ag opair a ríis, agus má bhreatha